Hi guys, kita nyo to guys, oh. Kita nyo guys. Wala na guys, oh. Oops. Kita nyo yan, oh. Oh. Kita. Yan, oh. See this? Elmer, Analupa. See that? Oh, yan, oh. Ooh, what? Really? Okay. Let's go. Likod. Kumbos, oh. Sino mga kumbos, oh. Oh. What? Ganda yan mga kumbos. Yan, oh. Kumbos, oh. Pasensya, pasma. Pasensya mga kumbos, pasma. Ini sa imo, ano ta, mata, lumpo ako, ang camera. Kumbos, oh. Ikot, ikot. Yan, oh. Look. Oh. Wow. Look at that. Oh, ito na. Hindi na, tama na. Mayroon naman yung ano. Ganito. Ganito na lang. Okay guys. Binigay ko kay Elmer yung camera kasi lumpo ako, baka madapa ako. Tingnan nyo guys, ah. Nandito kami guys. Sa loob. Mismo. Ayun si Elmer, ah. Yun siya guys, ah. Okay, so dito na tayo guys. Sana dito tayo. Anong meron dito? Tingnan natin kung anong meron dito. Oh. Another slot guys, ha. Okay guys, punta na tayo dito. Ito pala yung pinakamalaking slot. Yung mga pinunta namin kanina nga, ano yun, very narrow. Pero ito pala yung pinakamalaki. Ayan guys, ikot ako. Anong tingin nyo guys? Comment below. Tignan nyo guys, Elmer doon, oh. Ayun. Ayun siya guys, oh. Say hi! Okay, let's go now. Picture na, picture. Una. Selfie ka na dyan, oh. Yan dyan, oh. Okay, hold on. About face ka na lang. Ikot mo ganun. Ikot ka na ganun. I already did. Good. Yeah. When? Oh, umikot ka din, ha?
Look. Bebe ah. Ganda. Ganda ng view dito. Tapusin ko na? Egypt. Tapusin ko na? Si. Okay, bye guys!